Hello, happy Sunday. Ci ni, tuni-in a thakin ah Pasian in a cidamna hong pia-in Pasian kammal pulak theih nadingin ah hun pha i ngah manin i biak Topa tungah lungdamna ko masa hi hang. Tuni-in ah zong online panin ah hong en khate ahi zongin ah, a na en lai dingte ahi zongin a kibangin ah Topa in thupha hong pia hen la, tuni-in ah i zak ding Pasian kammal in ah i nuntakna sungah thathak hong guat ngiat nadingin ah ci i thungetna le i ki-apna hi ci-in ah masa in hong pulak masa nuam ing. A beisa a diakdiakin ah kal nih kal thum huam sungah i gen bang hiam cih leh Pasian in ah Joshua a na teelna, a na sapna thu hi. A nasempa Moses a sih khit tak ciangin ah Pasian in Israel mite makai dingin ah Joshua na na teel a, Joshua in ah a na teelna pen a mite makaih ding hi bek lo-in ah galkhat lama om Kanaan gam sung a lutpih zawh nadingin ah Pasian teelna thu ahi hi. Tua sungah bang thulu gen masa hiam cih leh Joshua in ah Pasian i sapna a zak tak ciangin ah a mai-a om haksatna tampi takte a muhkholh om ta leh, a theih tampi om ta leh, lau het lo-in ah Pasian i sapna, Pasian i teelna na na mang ngam hi cih thu khatna gen hi hang. A nihna bang gen hiam cih leh Joshua in ah Pasian i sapna, Pasian i teelna, lauhuai ta leh, gimhuai ta leh a phut ding haksatnate thei kilkel mah in ah a na san ngam khit tak ciang a thu nihna Pasian kamciam na na um ngam hi. Pasian in ah bangci, kong nusia kei ding hi, kong ompih ding hi ci hi ve. Tua ahih manin ah thahat inla hang in, tamveipi tak na na zang hi. Joshua in ah Pasian kamciam khempeuh limtakin ah um ahih manin a upna mah bangin ah Pasian in zong na na kalsuanpih in ah a sikna ciangciang pen ama gam dingin ah Israel gam dingin na na pia takpi hi. Tua hi-in ah tuni-in ah i gen nop bang thu hiam cih leh a ban zom in ah Joshua in ah Pasian sapna teelna zak khit tak ciangin ah Pasian thupiak zahtak hi cih thu hi. Tuni a gen ding pen i gensa mah bangin ah khatna ah Joshua in ah Pasian sapna zak khit tak ciang haksatna om ta leh sang ngam hi. A nihna Joshua in ah Pasian kamciamnate limtakin ah um hi. Ama adingin la hi. A thumna ah Joshua in ah Pasian thupiak zahtak hi. Ci-in ah tuni-in ah Joshua in ah Pasian thupiak a zahtakna thu hi a, ei a dingin ah zong Joshua tukum a dingin ah i gen thubulpi ahih mah bangin ah Joshua nuntakna etteh in ah nang le kei in zong Pasian kammal i zahtak theih nading cih lunggulhna hi. Bang hang hiam cih leh mainawt ding Joshua le Israel mite mah bangin ah mainawt ding a nei mite hi hang. Gamlak ding tampi a nei laite ahih manin i lakzawh dinga kilawmtan i lakzawh nadingin ah Joshua mah bangin ah a kisapna munah nawk ngam ding hang a, Joshua mah bangin ah Pasian kamciamnate ei a dingin la ding hang a, Joshua mah bangin ah Pasian thupiaknate zahtak ding bangin ah zahtak zo lehang ei zong Joshua mah bangin ah lawhcinna a ngah ding hi hang ci-in ah a masa in ah kipulak nuam hi hang. Topa in a kammal tungtawnin ah thupha hong pia hen. A masa in ah gentehna dan bang pulak nuam ka hiam cih leh leitungah sumzongte in ah tehna na nei uh hi. A sumbawlna ahi zongin ah company khat peuhpeuh in ah a sipuai sepna pen a khanna le a kiamna a theih nadingin ah bang tawh kituat hiam cih leh percentage tawh kituat hi. A percentage a khan le a hoih, a kiam le a niam semsem ahih manin leitunga sumbawl paibawlte ahi zongin tua ciang a company lianpipite in ah na khempeuh a kiamna le khantohna pen percentage tawh na tuat hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ciangin ah leitunga sangkah naupang khat ahi zongin ah, tangval khat nungak khat ahi zongin ah, ama i pilna pen bang tawh kiteh hiam cih leh a laiphina mat bangzah ngah hiam cih tungah kinga hi. Bang puansilh hiam ci lo-in ah, a mel bang ci a pha hiam ci lo-in ah, ama i pilna a kiteh tak ciangin ah pi kiteh hi lo hi. Ama i pilna pen tawi zong kiteh lo hi. Tua ahih manin ah mi khat i pilna kiteh tak ciangin ah a laiphina mat bangzah ciang ngah hiam, mat bangzah, tencia bangzah, tua ciangin ah, science ah bangzah, mate, English ah bangzah, cih bangin ah amah i hihna bangbang dinmun hi ta leh i muhpih theih loh ama kep, ama neih, ahih kei leh a hanciamna pen bang tawh hiam, bang tawh kiteh hiam cih leh mat tawh kiteh hi. Mat bangzah ngah hiam cih tungtawnin ah mipa i dinmun, ama i pilna le ama i a siatna tan khat pen kitheihpih hi. Tua khit tak ciangin ah biakinn bang ci ni, ei Khristian bang hi lehang khat veivei bang tawh kiteh hiam cih leh i pawlpi, a lawhcing pawlpi ka ta hihna pen biakinn sungah mi dim miaimuai kei ding. Tua zong, a tamzaw bangin ah i mit tawh i muh theih hi mawk ahih manin ah lawhcinna khat in a kituat hi. A tam theithei mi hong kikhawm leh ka laisai nuam ei, lawhcing ei cih khat pen a kuakua in ah i lungsim khat ah a om gige thu hi. Tua khit tak ciangin ah lawhcinna pen biakna tawh kizom in ah piakkhiatna khawng hat mahmah ding, mate, piakkhiatna khawng a hangsan mahmah ding, a tam theithei a pia ngamte cih khawng zong pen, bangci dih a, a lawhcing khat in ah kiciamteh hi. A piate, ahih kei leh a kikhawmkhawmte mi lawhcing, ahih kei leh Pasian a zahtak, ahih kei leh Pasian a it deuh dan in ah zong mihing leitung lungsim ngaihsutna tawh i tehkakna a tamzaw phial in ah om kha ding hi. Tua mah bangin ah ei i hihna, mate, i mimal nuntakna zong a kitehna om ahi ve. Bangci dan in ah kiteh i hiam cih leh a diakdiak bangin ah tu laitak pen online media a hat hun ahih mah bangin ah online media te ah kimu lianlian hi. Lai hong kigelh ciangin ah a lai gelh dan, a lai malgawm dan cihte hi zongin, a limsuan dan cihte hi zongin ah, tuate en lehang mi khat i nuntakna a dinmun khat pen i theihpihna tan khat om ahi ve. Hai in ci ei, pil in ci ei, nidang lai dan lamte mat kha in ci ei, hamu kha in ci ei, ci ei zongin mate, koici ding hia, i khut in ah a gelhkhiat laimal tungtawnin ah, i theihna ciang khat om ahi ve. Tu-in ah tua ciang bek hi lo, laimal bek hi lo in ah lim tuamtuam mate, zat theih dingin ah i phone sungah, i Facebook tungah om mawk ahih manin ah, mi khat in ah birthday bang hong bawl hi leh a birthday bawl lungdampihna a lomlom a moh lim kikhak in mate, zong la kine thei sam lo. Tua khit tak ciangin ah happy birthday ci-in ah nang gelh kul lo in ah, atsa in ah a lim tawh om ahih manin ah tua mek ziauziau in ah happy birthday lungdampihna ci-in ah, kikhak in ah a tuamtuam sai, lim tuamtuam, sai tuamtuam zat dingin ah, mipilte in ah hong bawlsak ziahziah hi. Tuate sungah bang om lai hiam cih leh, lungdamna lampang ahih leh, nuihna, lungdamna mel zong om ei. Tua ciangin ah mi khat bang i muhdah pian leh, a heh veva khawng mate, cih khawng zong om ahi ve. Tua khit tak ciangin ah, bang hia, mi khat i thugen khawng, mi khat i lim khawng, i thusim khol kei leh a cilphih khawng zong om ahi ve. Kei bang, ka muh ngei om ahi ve. Cilphih ziauziau cih khawng pen bel, bangci dih a thusim lo lua cihna hi zen ahi ve. Tua khit tak ciangin ah bangci dih a, lim mate, hehna lim ahi zongin ah, tua ciangin ah lungkhamna lim ahi zongin ah, lungdamna lim i zat theih dingin ah tampi tak om a. Tua ciang i lungdampih leh zong khutpi thona ahi zongin ah, tua ciangin ah, a nuai lam ngat ahi zongin mate, tua ciang thungetna lim khawng, zahtakna lim ahi zongin, a tuamtuam zat theih ding tampi tak om hi. Ahi zongin ah i kidop ding bang hiam cih leh, tua na zat limte in ah nang kua na hiam cih hong gen lian hi. Mi khat i thugenna khutpi na thon leh bangci muh na hiam cih pen na khutpi thon hong gen lian hi. Tua ciangin ah mi khat i thugenna na zahpih leh zong na zahpihna lim pen kimu lian ahih manin, a thugente a lasaten bangmah cih loh hangin ah, tua Facebook ah a mukha khempeuh in ah na lungsim hoih lohna mate, na lungsim gitlohna hong mu lian ahih manin ah, i mel bangzah takin a hoih ta leh, bangzah takin a nei phial ta lehang, i lungsim kisuahkhia, Facebook ah leitung bup muh dingin ah i lungsim kisuahkhia ahih manin, Ong thei lo ding teng in ah ong thei lawh phial. Ong thei lawh phial mate. Ong thei lawh phial. A hoih lampangah zong la minthang zo lo i ciang mate. A tua lampangah zong a minthang nuam zong tampi tak om in cin maw. A minthan nading a zong zong tampi tak om in cin ah. Ahi zongin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, kitehna om hi, kitehna om hi. Khat veivei i zat nop khol loh, i zat khialh zong om ding a, khat veivei ei hih khol loh, naupang neite bang i tate khawng ah hong na me khaksak zong om mai ding hi. Mate, tuate pen ai thei mai. Ahi zongin ah thei gige a, i muh Facebook a lim, Facebook a thu tungtawn a, i khutpi thong ahi zongin ah, i khutpi nuai ahi zongin ah, tua ciang milim heh khawng, thusim lohna mel khawng, zahpihna khawng, cilphihna khawng i hih siausuau pen guai, tua dan a hong kimu hi maw ka hih manin ah, bangci dia, i hoih sesa phial zongin ah tua dan khawng a zang thei mi i hih tak ciangin ah i kimuhna khat zong kiam tawh kibang hi. Tua in ah tuni in ah bang gen om i hiam cih leh, i lawhcin nadingin ah i leitung nuntakna sungah kitehtehna kinei hi. Mate, tehna kinei a, tua i tehnate mihingte lungkimna, biakinn dim a mi bang om kei leh ka laisai lawhcing lua kici kha ding ahi ve maw. Tua ciang a sumbawlte in ah zong percentage a khan kei leh zong ka laisai i sumbawlna lawhcing hang e, kilungdam hi. Sangkah naupang khat zong amah tawh hoih leh nu le pate lungdam mahmah hi a. Tu in ah Pasian in ah eite hong bangci teh hiam cih thu ahi ve, i gen nop pen maw. Pasian in ah nang mi lawhcing khat na hihna, ahih kei leh mi lawhcing nai lo khat i hihna bang tawh hong teh hiam cih leh, mi khat a kammal tawh Pasian kammal bangin ah a nungta mi khat hihna tawh hong teh hi cih thu gen nuam hi hang. Cih pulak nuam hi hang. Pasian in ah ama tanu tapa dingah hong teel nang le kei pen sum bangzah nei hiam cih hi masa lo hi. A laiphina mat bangzah ngah hiam cih hi masa lo hi. Ahi zongin ah Pasian hong tehna bang hiam cih leh, ka gen bangin a nungta hiam? Ka kammal bangin a nungta hiam? Ka kammal bangin a kalsuan hiam? Ka cih bangin ah hong um zo hiam? Ka gen bangin ah hong sang zo hiam? Upna tawh a nungta zo hiam? Pai in ka cihna munah pai zo hiam? Pia in ka cih a pia hiam? Mate, ne ken dawn ken ka cih, ne lo dawn lo in a om zo hiam? Pasian in ah a kammal tawh nang le kei nuntakna hong teh a, Pasian in ah mi lawhcing khat i hih nadingin ah hong teh bek hi lo in ah, ama thu ama la a kammal tawh i nuntak leh, mihing mitmuhna panin ah i neih tampi tak om kei ta leh, Pasian muhna mi lawhcing khat i a nuntakna le Pasian hong ciaptehna, Joshua mah bangin ah a kammal bangah a nuntakna, tua pen Pasian in ah leitungah mi lawhcing in ah hong tuat, hong seh hi ci-in ah kipulak nuam hi hang. In tuni in ah i gen nop in ah Joshua a lian 1 a neu 7na le 8na hong sim ning in maw. Tu tungah i thupatna pen Joshua a lian 1 a neu 1na pan 5na hi a, ahi zongin ah tua i thugenna Pasian in ah Joshua a teelna thu tawh i zop tak ciangin ah, a neu 5na khengsuk in ah Lai Siangtho sim loh phamawh ahih manin, mai nipi ciangin ah a neu 6na thu sermon ding hi hang. Tua ahih manin tuni in ah 7na le 8na a simkhol hi ning ah, thahat inla hang inla, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui in, na gamtat ding limtakin ngaihsun in. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in. Hih thukham laibu na mangngilh ngei kei ding hi. A sungah kigelh thute khempeuh tawh kizui in, na gamtat theih nadingin sun le zanin na lung ngaingai ding hi. Tua hileh na mavang ding a, na nasep tangtung ding hi, ci. Tua hileh na mavang ding a, na nasep tangtung ding hi. Na nasepna lawhcing ding hi. Na khualzinna na lawhcing ding hi. Na sangkahna na lawhcing ding hi. Na sumzonna, na paizonna na lawhcing ding hi. Na ngimna, na tupna, na geelnate na lawhcing ding hi, cih thu hi. Tua hileh tua i lawhcin theih nadingin ah a kisam om ahi ve. Pasian kammal in ah i lawhcin theih nading lampi, na tua ci leh na tua ci ding hi, ci hong gen ahih manin, Lawhcing nuam ta dingin ah zong lawhcin nading thu om pah hi. I lawhcin nop kei leh zong i zuih, i lawhcin loh theih nadingin ah zong zuih loh ding tampi tak mah na na om veve hi. Tua in ah Pasian in ah hih takah Joshua tung a na gen kammal ahi ve maw? Na mavang dinga na nasepna tangtung ding hi ci ahi ve. Bang hangin ah Joshua Pasian i sawlna mangin ah a maban kalsuan nadingah lawhcing thei ding ahi hiam? A mabanah gal om lo maw? A maban haksatna om lo maw? Haksatna tampi tak om ding hi. Sim ding tampi tak om ding hi. I gensa mah bangin ah a mi sim nai lo dinga Jordan gun tawh kisual masa phot ding hi. A tui pen a pau thei zong hi lo, no na khawl phot un, ko hong pai nung, no na na khawl unla, na kizopna na kitat phot unla, tua sungin ah ko Israel mite hong pai nungin ah tua ciang kizom kik un. Mihing banga gen thei, hilh thei lo ahi ve tui pen. Nuntakna a nei hi lo mawk in ah, i pau a za thei, a tel thei zong hi lo mawk in ah, tuapi pen Joshua in ah a ngap ding hi mawk ahi ve. A pai ding hi mawk ahi ve. A tua ngap lo in ah gal tung thei lo ding ahih manun, tua laitakin ah tui pen a kizom hi mawk ahih manin ah koi cih ding cih pen a thupi mahmah hi ve. Joshua adingin ah Topa in ah na mavang ding hi, na nasepnate, na kalsuannate, na mabante tangtung ding hi a cih laitakin ah Jordan gun a kikhenkham hi dek nai lo hi. A luan ngei a luang, a pai ngei a pai. Tua ciangin ah Kanaan gam sungah zong kuamah a ten nai lohna gam khawng hi leh phadawm ven cin mate. A gam nei om khin ta. Tua gamah minam tampi tak na teng khin ahih manin ah tuate hepkhiat ding, tuate hawlkhiat ding hi sawnsawn ahih manin na mavang ding hi Joshua aw. Na sepna bangbangah tangtung ding hi ci-in ah Pasian in Joshua tungah a na gen mawk pen guai a lamdangpi khat ahi ve. Tuni-in ah nang le kei adingin ah zong Joshua mah bangin ah Topa in ah na mavang ding hi, na hat ding hi, na cidam ding hi, na lawhcing ding hi hong cih laitakin ah i gei-ah i mai mah i sep theih loh ding Jordan gunpi a luang ziahziah mah tawh a kibang hi. Joshua zong tua dinmunah a na om hi mawk ahih manin, ahi zongin ah tu kuma i sin ding Joshua thu ahih mah bangin ah Joshua bangci kalsuan a, bang danin ah tua Jordan gunte na kan a, bang danin ah Jericho-te na na sim a, bang danin ah tua sungah gam mite na na hawlkhia zo hiam cihte pen i sermon-na nipi simin ah na na ngaih nak leh Pasian in ah thusim tampi hong hilh ding a, Joshua le a mite Kanaan gam sung a tun mah bangin ah haksatna tampi om ta leh tuate zo a Kanaan gam sung a tunna tawh i thu khup ding hi hang. Tua ahih manin hih sungah tua i Lai Siangtho simna a neu 7na le 8na sungah i sim tak ciangin ah thu tampi om in cin, ahi zongin ah tuni a dingin thu thum bang om hiam cih leh, khatna ah Joshua a mavan theih nading, a lawhcin theih nading, a lunggulhna Pasian sawlna gam leitang a tun zawh nadingin ah nambat khatna a neu 7na sungah kimu hi ve maw? A sunga kigelh thute tawh kizui-in gamta in ci hi ve. Tua i simna Lai Siangtho sungah, Mang Lai Siangtho sungah law na kici a, ei pau in ah thukham, Moses in ah, Pasian in ah Moses tungah a piak thukham ahi ve tua pen. Law i cih pen i thu pat in ah gen khin hi ve maw? A masa Lai Siangtho bung 5 pen Torah kici hi, ci ve maw? Tua bung 5 teng pen tu-in ah thukham a hong nei ta uh hi ve, law a hong nei ta hi ve. Tua ahih manin Pasian in ah Joshua a lawhcin theih nadingin ah a sunga kigelh tua thukham laibu sunga om kong gen kammal khempeuh tawh kizui-in gamta in ci hi ve. Joshua lawhcin nadingin ah namsaute bawl ding, namsaute sek ding ci hi lo ahi ve. Teipite a tam theithei, a hoih theithei bawl ding ci hi lo. Pasian bang ci? A sunga kigelh thute na zuih nadingin ah limtakin ah gamta in ci hi ve. Nang le kei a dingin ah zong tuni-in ah i maban, ahih kei leh i sepna khat peuhpeuh ah i lawhcin nadingin ah bang ahi a, i thatang hat kei ding cih zong hi masa khol lo ve maw. Tua ciang min nai 8 a sem, nai 15 bang sem ding cih zong hi pah tuan lo hi. Nai tampi sem a khasum ngah lo zong om hi. Nai tampi sem a nitha ngah lo zong om tham hi. Ahi zongin ah bangci nuam hiam, bang gen nuam hiam cih leh, lawhcinna, ahih kei leh i lungsim geelna a tangtun theih nadingin ah Pasian thu sungah om hi a ci nuam hi ve maw. Pasian thu sungah, tua Pasian thute bangci ding, zui ding. A sunga kigelh thute tawh kizui in gamta in ci mawk ahih manin ah, ei a dingin ah i Lai Siangtho hi ta hi ve. Bu 66 sungah thu tampi tak hong gen a, tua sungah i zuih ding zong tampi tak om a, i zuih loh ding zong tampi tak om hi. I pai nading tampi tak om a, i pai loh nading zong tampi tak om hi. I piak ding zong tampi tak om a, i piak loh ding zong om hi. I nek ding tampi tak om a, i nek loh ding tampi tak na om hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah Joshua tungah na lawhcin theih nadingin ah, na mavan theih nadingin ah, Lai Siangtho sungah kigelh thute tawh kizui in gamta in ci ahih manin, a tomtakin gen ni ci leng, i maban ah letsi i nasepna i lawhcin theih nadingin ah Pasian kammal banga nuntak zawhna, Pasian kammal banga gamtatna hi ci-in ah Joshua nuntakna sungah kimu thei. A neu 7na mah Joshua a mavanna, Joshua a daupaina, Joshua a lawhcinna thusim bang hiam cih leh, tuate khat zong pelh kei in ci. Laizina maw, tuate khat zong pelh kei in. Thahat inla, thahat in hang inla, ka nasem Moses in nang hong piak thukhamte khempeuh tawh kizui-in gamtat ding, dan a i gensa maw. Limtakin ngaihsun in ci hi ve. Hih takah a Lai Siangtho sung mahmah, ka kammalte tawh kizui-a na gamtat theih nadingin ah limtak, limtak a cih pen thupi mahmah hi ve. Limtaka i ngaihsut kei leh bel limtaka kinungta thei lo cihna hi. Limtakin ah Pasian kammal ngaihsun a, a thupinate ne a, a thupinate sang a, ngaihsutna lungsim tawng meditation i neih leh Pasian in tua sung panin ah a thu manphate, a thusimte hong phulkhiasak ding a, David in ah, Topa aw, na thu pen khuaizu sangin a khum zaw hi, a cih mah bangin ah Pasian khumna ciang dong khansa theihna Topa in ah hong guan ding hi. A nihna tua i gen bang hiam cih leh, na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in ci hi ve. A thu nihna Joshua i lawhcinna le Joseph i gual, sorry, Joshua i gualzawhna, a mavanna thusim. Tuate khat zong pelh lo hi cihna hi ve. Tuate cihte bang ai ta, thukham, Moses in ah Pasian kiang pan a ngah thukham. Joshua in ah tua thukham ah a kigelh, nek ding nek loh ding, sep ding sep loh dingte a vekin ah zui zo cihna hi mawk ahi ve. Pasian in tua ding a hanthawn hi ve. Na paina peuh ah hoihtakin na lamzan theih nadingin tuate khat zong pelh kei in ci hi ve. Joshua in ah lamzanna, Joshua in ah mavanna, amah a phut zawh nadingin ah, a lawhcin nadingin ah bang ahi a, Pasian kammalte khat zong nusia lo ding. Pasian kammal pen Pasian kammal banga sang ding. Nuntakpih dingte nuntakpih ding. Nusiat dingte nusia ding. Lak dingte la ding. Pom dingte pom ding cihna hi. Joshua in ah Pasian kammal Torah mate ama hun in ah Moses i ngah thukham laibu pen limtakin ah khat zong pelh lo a a nuntakpih manin ah tua in a mai-a Jordan gunte kikhenkhamsak a, Pasian kammal khat zong pelh lo a a zuih manin ah Jericho kulhpite kicim in ah, hua a thuk zom gam, Moab mite, Hit mite gam a bantakin ah a lakzawhna uh pen Pasian kammal limtakin ah khat zong pelh lo a a nuntakpih man hi ci-in ah kimu thei hi. Tua ciangin ah a thumna ah Joshua a lawhcinna le Joshua a gualzawhna, a mainawt zawhna bang thu hiam cih leh, a neu 8na sungah den in ah bangci sim hiam cih leh, sun le zanin na lung ngaingai ding hi, ci. Bangci khatvei ci khawm ni mate. Sun le zanin na lung ngaingai ding hi. Pasian in Joshua kiang a gen kammal hi. Joshua in ah sun le zan ah bang lungngai ding? Mi hoih lohna teng lungngai ding maw? Mi siatna teng lungngai ding maw? Mi gualzawhna bek lungngai ding maw? Hi lo hi. Joshua in bang lungngai ding? A zawhsa uh gampalaka kum 40 thute maw? Ahih kei leh mite phunna ciangna maw? A makaipa Moses a kidenlup sawmna maw? Mipite kampauna hoih lo teng lungngaingai ding maw? Hi lo hi. Joshua a lawhcin nading, a daupai nadingin ah sun le zanin ah na lungngaingai ding hi ci manin ah, Joshua lungngaih ding bang hiam cih leh Pasian kammal hi. Halleluiah. Joshua lungngaih ding pen Lai Siangtho hi. Joshua lungngaih ding pen Pasian piak thu hi. Joshua in ah sun le zan ah a ngaihsut ding pen Pasian kamciamna hi. Thahat inla hang in, lungkia kei in, ci hi ve. Joshua in tuate sun le zan ah lungngaih dinga Pasian piak ahi ve. Nang kong tonpih ding hi. Na sikna ciangciang na gam hi ding hi, cih khawng. Joshua in ah sun le zan in ah a lungngaih ding tuate hi. Pasian kithuahpihna, Pasian ompihna, Pasian lamlahna, Pasian tonpihnate Joshua in ah a lungngaih ding thu manpha vive hi. Mi lawhcingte, mi daupaite, mi nuamsate i kammal tua dan ahi ve. Pasian kiang pana hong pai thuhoih thupha thalak nadingte ngaihsun in ah, lungkiatna khawng, lungkhamna khawng ngaihsunsun khol lo hi. Tua ahih manin ah ute naute, tuni-in ah na lawhcing nuam hiam? Mate, na ma na nawt zo nuam hiam? Na gei-ah Jordan gunpi na kikhensak nuam hiam? Na mai-ah Jericho kulhpi na kicimsak nuam hiam? Na mai-ah minam neuneu, minam tuamtuamte hemkhia in ah amau leitangah, Pasian piak leitangah nuamtakin na om nuam hiam? Joshua in ah hong lak hi. Khatna, Joshua in ah bang lak hiam cih leh, Joshua mah bangin ah i zuih nak leh ei a dingin la lawhcin nang hi ding ahih manin ah, Joshua in ah Pasian kammal Lai Siangtho sungah, a thukham sungah a kigelh laite tawh kituakin ah limtakin ah nungta hi, zui zo hi, cih thu kimu hi. A nihna, tua thukham Lai Siangtho Pasian piak kammalte khat zong pelh lo in ah zuih ding khempeuh zui hi, cih thu hi. A thumna ah Joshua a mavanna lawhcinna thusim bang hiam cih leh, sun le zan in ah Pasian thu lungngai hi. Pasian piak thahatna, Pasian piak kamciamna hoihte, Pasian piak gualzawh nadingte, Pasian in tua ci-in a cihte limtakin ah sem hi, limtakin ah zui hi. Tua in ah Joshua ama nawtsak zo in ah, a tun nading mihing 100,000 tampi tak pen Kanaan gam, bawngnawi le khuaizu a luanna gam tunpih hi, cih thu hi. Ute naute, tuni-in ah hih Pasian kammal hoihtakin a ngaihsun ding hi hang. Joshua nuntakna in ah nang hopih ding a, tu kum sungin ah i nuntakna kikhelna tampi tak hong piang ding hi. I bulphuh Lai Siangtho, Joshua Lai Siangtho ahih mah bangin ah, Joshua nuntakna le a mite a makaihna, Pasian tawh kal a kizopna le upna tawh kalsuannate in nang le kei thupha hong pia ding a, i nuntakna sungah lawhcin nading, mate, i hihna, Pasian i muanna, Joshua in ah Pasian a muanna pen a mi Israel mite Kanaan gam sung a tunpihna tawh kilangkhiasak hi. Joshua in ah Pasian adingin ah mi lawhcing khat a suahna pen kalsuan ngamin ah Jordan gunte a kikhenkhamna, Jericho kulhpite thauvui thautang kisam het lo in ah a suk maimang zawhnate lawhcinna hi mawk ahi. Pasian in ah Joshua pen lawhcing sa ding a, tuni dongin ah tangthu sungah zong a mang thei ngei nawn lo ding. Mate, Joshua lawhcinna, Jesu Khrist i muan a i up leh nang le kei zong i maban ah thahatna, mihing thagum thatang kisam veva lo in ah, i upna zang siam peuh lehang, i upna in ah eite hong mainawtsak zo ding a, i upna in zong eite hauhna lampi zong hong tun thei lua hi, cih thu ahi hi. A tawpna ah, den in ah i gen mah bangin ah thupatna ah, thupatna i gen, na khempeuh a tehna om hi. Leitung sumzon paizonna percentage tawh kituat hi. Sangkahna ah bang ai ta, sangkahna ah mat ngah, mat bangzah ngah cih tawh kituat hi. Biakinn ah zong mi bangzah kikhawm cihte Pasian in bel hong tuat diam deih hang. Ahi zongin ah leitungah pastor-te i tuatna zong tua nam khat chet khat hi a, Pasian um mel lo biakinn dim khat sangin ah nih le thum zong a thupi thum om veve hi. Piakna tawh zong i lawhcin nading lampi kituat thei hi. Tua ahih manin ah hih teng gawmkhawm in ah i hihna, mate, mite lakah kibangci lahsak i hiam, kibangci kimeihset i hiam? I Facebook ah kibangci meihset i hiam? Lim hoih lo tuamtuam tawh maw, comment lim hoih lo tuamtuam tawh, a heh fefu khawng, a zahpih khawng, mi cilphih khawng, mi thusim lo peuh khawng tawh, tua emoji-te i zatzat leh ei mahmah zong i gina lohna kilang ahih manin, Joshua mah bangin ah mi lawhcing, mi daupai i suah nop leh a hoih lampang, kipahtawina lampang, kilapsanna lampang i zat siam leh mi khat i pahtawi mah bangin ah nang zong pahtawina a sang ding hi ci-in ah, mi khat tungah na sep bang pen nang tungah hong kisem ding ahih manin ah, a za a ngai tuni-in ah hih kammal i vekin ah kibangin ah a pahtawi siam, mate, mite a lamsang nuam lampangin ah i lungsim, i setting, i mindset pen limtakin ah i bawlphat nadingin ah zong kihanthawn nuam ing ei. Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen.